Қорғалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің раисы Худуди Харби Мамури сектор рахбары Мурат Кемалов Харби оркестр садолары алыстыда Қорғалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі ва Вазырлар кеңеші номыдан Маутамсару она хайкәлі пойге гүл қойды. Шуниндек маросымда Шумолий Харби Харби Окуру Кушулары Комондолиги, Ички Ишлер Вазырлиги, Милли Гвардия, Фавкулоты Вазиятлер, Ханда Давлат Хавсызлик, Хизматы Бошкармалары, Чегера Кушулары, Булымасы ва Башқа Хукну Мухафаза Кылыш Оргылары Вакиллары, Давлат ва Джамао Ташкилотлары Фахрилары, Мехнат Джамаулары ва Йошлар Номыдан Тинчлигимыз Учун Курашып, Джонны Фидо Кылген Юртошларымыз Хатарасыге Хурмат Бажо Келтірілді. Шундан соң Нукус гарнизоны харби оркестры ижросыда Өзбекстан Республикасы ва Қорғалпақстан Республикасы давлат мадхиялары яңырады.